Croeso bawb, beth chi moyn trafod heddiw? Cyfarfod o gabinet newydd Ysgol Gymraeg Aberystwyth. 4 aelod o flwyddyn 6. Ifi Marie, Bella a Gito. A Beca yw'r prif weinidog. Mae ganddyn nhw lawer o syniadau. Ac maen nhw wedi newid pethau yn barod. Un o prif pethau fi, dwi'n eisiau fod gwella'r clwb ar ôl ysgol. Yw'r syniad di? Y diwrnod teddys. Pawb yn ystafell Mehefin gallu dod â teddy ar dydd Llun. Cinio, mwy o fwyd i ginio. Pawb yn dweud oedd eisiau mwy o fwyd i ginio. So, ni wedi gwneud hwnna yn barod. Chi wedi gwneud hwnna'n barod? Do, so mae pobl yn cael dewis faint o fwyd maen nhw'n cael. Ydyn nhw? Ydyn, faint. Faint bynnag maen nhw'n moyn? Mae'n bach o limit i gael. O'n i moyn gwella amser chwarae, felly cael mwy o offer amser chwarae. Enghraifft, siglen, neu peli pêl-droed, peli tennis. Mae hynny wedi digwydd yn barod? Do, mae nhw wedi digwydd yn barod. Yn gyflym? Do, mae fe wedi cael ei drafod yn yr cyfarfod a oedd pawb yn meddwl bod e'n syniad da, felly nath ni weithredu fe. Roedd plant yr ysgol wedi pleidleisio gan roi croes ar ddarn o bapur mewn pleidlais gydd, ar ôl gwrando ar araith gan y rhai oedd am gael ei hethol. Ar ôl cyfri'r pleidleisiau, Beca enillodd yr etholiad. Syniad da, beth am i ni fynd i drafod gyda Mrs Jones? Mae'r plant yn cwrdd i drafod syniadau pan fydd cyfle, ac yna'n mynd i sôn am ei penderfyniadau wrth y dirprwy bennaeth, gyda Beca yn arwain y ffordd. Ti'n brif weinidog ar yr Ysgol Gymraeg nawr. Bydde ti am fod yn brif weinidog ar Gymru rhyw ddydd? Falle rhyw ddydd. A mae'n bwysig gwneud pethau, os wyt ti'n dweud wyt ti'n mynd i wneud rhywbeth, mae'n bwysig gwneud cyflawni. Ydy, fi'n meddwl bod yn bwysig gweithredu pethau'n gyflym fel bod nhw'n gweld y newid a bod nhw yn meddwl, do, ni wedi gwneud y penderfyniad cywir. Gwrando ar y disgyblion eraill a gwneud pethau'n gyflym yw neges y cabinet newydd, wrth iddyn nhw geisio gwella pethau yn Ysgol Gymraeg Aberystwyth.